Salut. Tu veux prendre plus de rebonds? Allez. Baissez les têtes. Sinon, définitif. 11, 12, définitif. 13, 14, 15. Ah, définitif, on a dépassé le terme. 15, 16, 17. Retour. Affirmatif, on a avancé. Ici, il était où? Il est couché, toi? Non, c'est peut-être pas lui. c'était peut-être pas lui. C'est peut-être pas lui, hein. T'as pas une vision d'elle. Ah d'accord, autant pour moi, c'est bon. Je peux garder une. Bien joué. Bien joué, ouais. Va couvrir, je vais soigner les gens. Je l'ai mis sur moi, mais il y a 5 mètres, c'est bon. 9, non, parce que Sébastien il m'a fait ça. Ça fait ce qu'il Pas de droit, non. 13, Ça va faire mal, t'inquiète pas. 14, 15. Ah, qui passe? Ah bah j'étais loin, moi. Ah vas-y. Vas-y. Moi j'ai fait tomber là. Ouais. Ah qui passe, les gars, faites gaffe. Me décale. Médic! Sérieux les gars. Ah mais là tu peux. Sérieux les gars. Ouais, Family Fire, bien joué. Encore. Ah non, vous me tirez dessus, je tire. On n'a pas commencé. C'est qui que je dois signer, que je dois... C'est toi qui as ouvert le feu. Toi qui m'as tiré. C'est vrai. Deux fois.
Out. Médic. Médic. Tu peux me soigner, je suis médic. Ah ouais, c'est vrai. Là, on s'en fout. Oh putain, c'est quoi ça? Il y a une faux. Oh putain, oui. T'as l'item. Alto feu. Je sais pas, alto feu. On vous a entendu le dire, alto feu. Ouais, bah si, c'est ça, on est là pour négocier. On tire beaucoup pour des négociateurs quand même. Je trouve que vous tuez pas mal de. C'est peut-être le moment de... Ça c'est de la progression ça. C'est comme si de rien n'était. Ouais, tout.